Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod
kan Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo, Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwako. Hindi man ako gwako. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning! Magandang umaga po, Ma'am Leia Basaysay, Ma'am Elena Capus Competente. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan.
Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. Petsa 23 na po kita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2023 o kaya 24 na. Boss Mar Borser, morning. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Pre-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindudig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa lawkening programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. February 23. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday ngunya ni Kagawad Yul. Happy birthday tabi Kagawad Yul. Hoy kay Big Britannico, morning. Sa may mga okasyon po, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri tatabi busmar kundi kita man sana. Yo. Kay Maria Ana Bursal, kay Maria Ana o kaya Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Morning po. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live kita mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Ha, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit. Dahil na masabutan ng panahon, ano? May minatiwi na sana kung tiwi. Ay, nako. Iba na talaga tabi busmar pag nagkakaedad na daa. Dakul ng mga nagkakamarati. Lalo na ngaya pagdaing kwarta. Lalo na ngaya pagdaing kwarta, isus ko. Grabe po ang namamati. Biyo nagkakaharay blood ngaya pagdaing pira. Lalo na ngaya tabi buso mga parabola. Pagdaing pira kang parabola. Palibong ang payo. Hoy, blessed Friday morning po sa Gabos. Siyempre, inot sa Gabos, salamat Lord. Thank you Lord.
Bala ka na tabi, Lord, ha? Igiya mo po kami, Lord, kan sa muyang mga gigibuhon. Ngunya na aldaw. Patawad tabi. Patawad, Lord, sa mga naginibuming kasala. Ayan, bala ka na tabi, Lord. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Biyernes ngunyan ha. Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi. Oy mga tugang, ang probinsya kang Albay o kaya ang provincial government kang Albay ma-host po sa kainot-inoting pagkakataon sa 96 National Assembly for League of Vice Governor of the Philippines. Iyo po ang ma-host ang provincial government kang Albay sa February 28 hanggang March 2. Digdi po yan sa probinsya kang Albay. Madirigdi sa mga vice governor sa bilog na Pilipinas tabi Busmar. Kaya bising-bising ngunyan mga tugang si Vice Governor Ate Glenda. Tadakol na mabisita next week na ini. Magayon inita at least mahiling kan mga busy gobernador sa buong Pilipinas. Ang kagayunan po kang probinsya kang Albay. Yo, tatad pag-restoryahan tayan. Bising-busy na si Ate Glenn, si Vice Governor. Dahil na siguro pag-istorbuhon ta, naglilibot siya kunyan. And pigahanda na po mga tugang kung sain dadararahon, sain ililibot sa mga busy gobernador sa buong Pilipinas. Yeah. Ang Department of Education mga tugang naghahanda na po sa palarong Bicol 2024 na gigibuhon man po ini sa Abril 27 sundo Marso 4. Ano ngunyan bakong anini palarong provincial meet ngunyan? Palarong panlalawigan dyan sa Ginabatan. Magturo diretso na pala niya di. Madali na so Bicol meet. Ayo. Hoy mga teacher. Dangog ka mo mga teacher. Ano masasabi ni Digdig sa DepEd Order number 03 series of 2024? Ano masasabi po ni Digdig mga teacher? Ma'am Maricar Regalado, sabi digdi mga tugang na puon da tabi sa June 1 sundo June 30 iyo ini so pigapod na teacher vacation. Ma'am Maricar, teacher vacation. Iyo. Sabi digdi mga tugang, ano digdian masasabi ni mga teacher? No voluntary or mandatory task or activity shall be given o kaya shall be assigned to teacher. Dahil databi ka mo pag istorbohon ta bakasyon. Dahil ka mo pag apod kayo na pag obligahon. Na magtrabaho. Ay sige ang bakasyon. Ano nga tabi ni Ma'am Maricar Regalado? Matud ba ini? Sabi diyan sa 3rd District. Matud ba? Ano tabi ang masasabi nindo kay ni mga teacher? Na ang teacher baga anytime maski nga ni banggi pag iapudan kan sa indang superintendent o kaya principal na mag-report, maggibo, huni ang gibuhon mo, madalagan man si teacher. O puon tabi mga tugang sa June 1 sundo June 30 iyo po ni so teacher vacation. Iyo dahil databi ki no voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Sige daw. Anan masasabi ni Dok ni mga madam mga sir? Matod ba ini? Totoo daw. Sabi, ilingon ta ngaya sa ipa-x-ray ta ngaya sa plato. Kung totoo man ang ganyan mangyari ya. Yeah.
Sige tabi mga tugang ha. Pagurulayan ta do ini ngunyan ta Biyernes man. Magayon ini pagurulayan. Ini pong heartbreak bill o kaya heartbreakly bill na pigbubusol ngunyan dyan sa kamera. Pagurulayan ta do ini ngunyan tabi Ma'am Maricar Regalado. Ining pigbubusol ngunyan dyan sa kamera. Ining heartbreak leave bill. Kurulayan. Halimbawa ngaya kung nasawi ka sa pag-ibig, siyempre may pinagdadaanan ka, dahil ka nakaka-perform kan sa imong trabaho. Yan nga ni, may problema. Kurulayan ta daw ini. Pabortabi ka mo kini. Ako sana ini duman sa mga hubinis, pati duman po sa may mga basta sa mga nagkakamurot, lalaki man, babae man, o kaya ano man na gender iya, kapag arog baga kaya na ngaya igwaki pinagdadaanan, kay Charlene May Candano Nabor. Pag may dinadaanan baga, pag may dinadaanan, malibong ang payo. Inda kun makaperform yan kan sa iyang trabaho. Ayo. Pigbubusulin lingon yan dyan sa kamera. Pwede na ka mo mag-leave pag halimbawa ngaya sinuwayan ka mo o kaya brinikan ka mo kan sa indong lalabs. Ayun, nakalib na ngaya ka mo. Otro ngaya naman bulan, naglib na naman ka mo. Kata ngaya, breni ka na naman ngaya ko. Sige muna sa nakaanalib. Halos bulan-bulan, pigbibrikan ka. Hoy, mag-iring at tabi mga kabayan. O digdi sa tuya, maswerte kita digdi sa Bicol Region, particularmente mga tugang digdi po sa probinsya kang Albay, pa nagtataga uran-uran pa. Ang sabi po kang Pag-asa, mas mainit pong panahon. Ang mamamati na digdi po sa Pilipinas. Dahilan po yan kang El Nino phenomenon. Eringat na po kita ha. So, mga mahilig dyan magruluwas na mainito. Sus ko, iringat po kita. Dakol na tubig ang pag-inumon. Nganing day kita ma-dehydrate. Yo. So, yan tabi mga tugang sa tuyang mga riparuhon. Ngunyang pong Biyernes. Tigdi po sa laukan sa tuyang programa. Biyernes man, relax. Alas 7:21 na ang satuyang Philippine Standard Time. Siyempre mga tugang pasalamatan tana muna ang mga katuwang tadigdi sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory. Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Napon lang nindo si Honorable Briggs Laudit, ang manager po kag MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghahanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory tabi. Safe na safe po kamo dyan. Yan, kay Madam Maylin. Ingat tabi permiha. Sige tabi mga tugang, siyempre ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. Mahost po kaini pong kainot-inuti digdi sa probinsya kang Albay. Ini pong League of Vice Governor of the Philippines. May National Assembly sina. Digdi po gigibon yan sa probinsya kang Albay. Kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Kasabay taman dyan si Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinaw Alba. Thank you. Ayan po mga tugang ang satuyang mga katuwang sa programa.
Maraming salamat po. Alas 7:23 na ang sa tuyang Philippine Standard Time, Sir Noli Camba. Kuhon ta mo ng linya kang pag-asa. Haramon tan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sige tabi, pag-asa, good morning. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong epekto ng easterlies o yung hangin galing sa silangan, particularly the Pacific Ocean. Ito pa rin po nagdadala ng mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa at mga pag-ulan pa rin sa bahagi ng Mindanao. Samantala ang northeast monsoon naman o amihan ay yung unti-unting imihihip dito po sa bahagi ng Taiwan at inaasahan sa mga susunod na araw, bababa pa ito at unti-unting lalakas dito sa Luzon hanggang sa kalagitnaan po ng susunod na linggo. Samantala, base naman sa ating latest animation, wala tayong bagyo or low pressure area na minomonitor at mababa din po ang chance na magkaroon tayo ng weather disturbance hanggang sa katapusan ng buwan na ito. Ngayong araw po dahil sa easterlies, asahan pa rin ang mainit na panahon sa malaking bahagi po ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan in the eastern sections at may chance rin po ng mga pulupulong pag-ulan lalo na sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon at dito rin po sa bahagi ng Bicol region. Sa natitirang bahagi ng Luzon, itong facing the West Philippine Sea, partly cloudy skies at minsan maaliwalas naman po ang umaga hanggang sa tanghali. May kainitan din po, lalo na sa may bahagi ng Pampanga, Cavite, Mindoro provinces at maging dito rin po sa Palawan at mababa ang tsansa ng ulan. Sa Metro Manila, temperature is between 25 to 32 degrees Celsius habang pinakamainit yung actual temperature dito po sa may Tuguegarao hanggang 34 degrees Celsius. Samantala dito sa parting Visayas, asahan pa rin ang bahagyang maulap hanggang maulap din na kalangitan at mataas ang chance ng mga pulupulong ulan dito pa rin po sa may Southern Leyte and Leyte dahil yan sa easterlies. Pagsapit ng hapon, bahagyang maulap hanggang maulap na rin po dito sa may central and western portions of Visayas at may chance na rin ng mga isolated rain showers. In terms of temperature, between 31 to 32 degrees Celsius yung pinakamainit pagsapit po ng tanghali, but then may mga lugar pa rin po na posibleng makaranas ng heat index na higit 38 degrees Celsius. Kabilang na dyan ang Katarman, Iwan sa Eastern Samar at yun din po sa may Iloilo and Rojas City. Sa ating mga kababayan sa Mindanao, patuloy pa rin ang maulang panahon dito sa may eastern sections, particularly Caraga, Davao Region, and Northern Mindanao dahil pa rin yan sa easterlies. Yung nature po ng paulan natin, mga light to moderate rains, kaya mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at laging magantabay sa ating mga thunderstorm advisories and heavy rainfall warnings. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa umaga hanggang tanghali, but then nagkakaroon na rin po ng mga paulan dito sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Maguindanao provinces, at dito rin po sa Cotabato. Ito ay dahil pa rin sa easterlies. Temperature natin dito sa Metro Davao between 24 to 32 degrees Celsius, habang pinakamainit po sa may Zamboanga City, Jensan, and Cotabato City kung saan posibleng makaranas ng higit 38 degrees Celsius na heat index. Sa ngayon po, pinakamaalon pa rin dito po sa may extreme northern Luzon hanggang 3.5 metron taas ng mga pag-alon po yan dahil sa unti-unting bumababa na northeast monsoon. Habang banayad ang katamtaman ng ang mga alon dito sa natitirang baybayin po ng ating bansa. At tulad ng nabanggit ko kanina, habang bumababa po yung ating northeast monsoon, posibleng malaking bahagi na rin po ng northern Luzon at ilang pambaybayin po sa may eastern sides ng central, southern Luzon and Visayas ang magkakaroon ng mga pag-alon hanggang sa kalagitnaan po ng susunod na linggo. Samantala, for the next 3 days, aasahan natin yung unti-unting pagbaba po ng northeast monsoon. By tomorrow evening, possible malaking bahagi ng northern Luzon na magkakaroon ng epekto ng amihan. Pagsapit ng linggo, northern and central Luzon. Then posibleng Monday hanggang Tuesday, umabot na ito sa malaking bahagi po ng Luzon. Yung effect po ng amihan, may kalakasan po na hangin, may mataas na mga pag-alon, at unti-unting pagbaba po ng temperatura, lalo na po sa Monday onwards. So kung dito sa Metro Manila, partly cloudy to cloudy skies pa rin tayo in general. May chance lamang po ng mga isolated rain showers over this weekend and even mababa ang chance ng ulan umaga hanggang tanghali. May mga isolated light rains naman po Monday hanggang Wednesday. Pagsapit naman dito sa Cordillera Region, sa Baguio City, mainam pa rin po ang magiging pamamasyal dahil aasahan pa rin ng mostly maaraw na umaga hanggang sa tanghali and then malamig pa rin po between 15 to 26 degrees Celsius, posibleng lumamig pa into 13 to 14 degrees sa kalagitnaan ng susunod na linggo.
Habang dito naman po sa may Bicol region, magiging maulan na po bukas. So kung lalabas ng bahay over this weekend, magdala ng pananggalang po sa ulan. Meron tayong kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Maaaring din ito magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa habang bubuti ang panahon pagsapit ng Lunes hanggang early or hanggang middle of next week. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, may epekto pa rin tayo ng easterlies doon. Medyo mainit pa rin po, lalo na po sa mga kapatagan at sa mga urbanized areas at may chance rin ng mga isolated rain showers. Lalo na dito sa may eastern Visayas, by tomorrow po hanggang sa Sunday, possible yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Kaya't mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan naman po sa Mindanao, may mga pag-ulan bukas dito sa may Zamboanga Peninsula, particularly sa may Zamboanga City, umaga hanggang tanghali. And then sa malaking bahagi ng Mindanao, lalo na yung mga naapektuhan ng mga pag-ulan dulot ng easterlies in the past few days, ay bubuti yung panahon. Meron na lamang mga saglit na pag-ulan. Sunday and Monday, mas bubuti yung panahon, mas maaraw sa maraming bahagi po ng Mindanao. May kainitan, lalo na po yung heat index, posibleng maranasan yung between 36 to 40 degrees Celsius at may chance rin po ng mga isolated rain showers. Ang sunrise natin ay 6:17 pa rin ng umaga at ang sunset ay 6:03 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Happy weekend po. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa Pag-asa. O di mabalik na naman tabi Sir Mark Bien. So amihan. May mga pag-uuran da tabi digdi sa may parting Bicol region poon ngunya na weekend. Sa aga and Domingo. Bako man grabe. May mga pag-uran-uran. Tama yan taso ibabagang mga parauma. Ay puhan patabi ki patubig. Ayo kay Coach Munil Calyos. Good morning tabi. Ang masunod na sa siyudad Cantabaco, Coach Munil Calyos. Daon man dyan si Ma'am Helen Tadora. Ayo dyan sa Libon. Kumusta tabi dyan Ma'am Helen sa Libon? Nag-arani na kamo? Nag-aarani na lamang dyan tabi sa Libon Albay. So iba kaya nag-aarani na. Kaya lang ang sabi baga, gari mabarato na so bugas, so presyo kang bugas, pero bako man talaga so pinakabarato na pig-aasahan ta na magiging 20 pesos ang kilo. Mababa sana ki siguro dating 57, 58, mga 55 sana. So pig-aasahan tang 20 pesos ang kilo kang bugas. Pundo na nga kamukan kaisip kayan ta nangangaturugan sana kamo. Tawgon mo ngayon maging 20 pesos ang kilo kang bagas. Ano ka nangaturugan? Katurog iraray. Baka pigbabangungot ka na 20 pesos ng kilo kang bagas ta. Baka kulang ka sana ngayon sa pirot. Jan Competente, good morning. Si Boriga da Sir Teresita, good morning tabi kay Sis Mati Maranyo. Yaon na sa New York. Yeah. Kumusta tabi si Boss Mike? Si Bossing Mike. Bossing Mike Maranyo. Good morning tabi Zaimo. Ang tunag rin dyan sa Indodi. Kaya maagahon pa sana. Sige tabi mga tugang ha kay Sir Jonathan Mondragon kang TESDA. Oy, good morning, mabuhay po kamo ha sa mga yaon dyan sa TESDA. Dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Mabuhay po kamo. Sayang kung nagkaklasiko ta ako patapos na. Kaya lang talaga day kaya sir. Hanggang ngunyan, grabe, busy kitang maray. Kaya gari tabi, masunod tabi, Sismati Maranyo, tapirmi akong busy, gari gusto ko nang mag-alkalde.
Ah, gari tabi gusto ko na tabi Sir Jonathan Mondragon mag-alkalde. Sa permina sana akong busy. Alas 6:32 tabi din hapon dyan sa New York. Eyo, sige hapon na pala. Ha? Pag abo mo na ngayanganing day ka na maging busy, mag-mayor ka na. Kaysa na pag-ulayan mi iyan ni Coach Monel Calyos. Sir Jonathan, pag-ulayan mi iyan ni Coach Monel Calyos. Ha? Para mo baga ngaya pag ang paglaog sa politika dahil man kay puwan dyan sumataliun kang maray. Ang importante ngaya dyan so may paninindugan ka, may prinsipyo ka. Dahil taban kay puwan dyan so mga mataliun ta, ilingan nga dyan so mga mataliun na yaon dyan sa politika ngunyan. Yaon dyan sa posisyon. Hilingan na po nindo. Ano na nangyayari sa to? Ang kay puwan dyan tabi so action man. Yo. Kung mina-action tulos kung ano ang problema, ba kung ipapasa mo sa iba? Ay, dahil nga yata, kamo muna bago sa ko. Ipangyari. Ano tabi, ato, Sir Ato, ano mapahit kita? Paitunta na sa 2025 tabi, Sir Mario Castelo. Good morning databi sa mga taga-Tagoy Tuyanon. Ayo. Sabi ani Sir Mario Castelo. Ano pahiton ta na ini Sir Ato? Sir Ato Kabigaw. Pahiton ta na ini sa 2025. Sige na bagang pasuruhay. Pahiton ta na tabi ni paano kay ni tabi Sir Art Gomez? Abo kita sa barangay, di daw man lugod kita sa taas. Overqualify ngaya kamo sa barangay. Ano daw ngaya kung dyan kamo sa taas? Paiton ta na tabi ni Sir Art Gomez, idol. Baka paiton pa kang iba. Pag ako naging alkalde tabi, ato Kabigaw, o diyan ko gabos ipaparepair sa imo sa mga bihikulo kang munisipyo. Ang hapot, kung halimbawa baga ako maging alkalde, diyan ko ipaparepair sa imo sa mga may raot na bihikulo kang munisipyo ko. Dahil ko aram kung saan ako maalkalde. Dahil ko aram kung anong munisipyo ang alkaldehan ko. Ato, halimbawa ngayon to, dyan ko sa imo dinaraso mga bihikulo kang munisipyo ko. Hindi ko aram kung saan na munisipyo, basta munisipyo ko. Halimbawa ako ng alkalde, idara ko dyan sa imo, pira man tabi ito ang itataw mo sa kuyang komisyon. Yan ang nga po. To, magkano an sa akin dyan? To, sige daw. Sumaray na ngunyan pa sana, nagkauruyo na kita. And dahil mo dapat pwede iyan tabi ato na ipaghulog sa bank account ko. Ay, pangyari tabi kay ni Adan Iba Jr. Sabi ni Adan Iba Jr., magsulog ka daw ngayon. Nabangga na sana ano daw? Nahiling mo na naman si GR. Mabanga na sana ano yun, nasa Dragon? Nahiling mo na naman si GR. Dahil ka na naman nakaili. Ang mga message mo naman bakong tama. Ayos nga niyang pagiling mo. Sige ha. Halato na ha, tanganin magayon ng re-restoryahan ta na may naipit kitang commercial. Mabalik kita. Di ka mag-aralit na mag-re-restoryahan kita. Relax kita ngunya na Biyernes.
Pag ano naman, concert naman kita dyan. Yeah. Relax tabi mo na kita ngayon na biyernes ha. Bako kita makaseryoso na marita. Sige, takdag kang buhok ta. Sige, alas 7:38 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa, magkalipas lang po yung mga importante sa nagpagirdo. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:42 na. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan
po kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kamo ki dorm, boarding house, MBY po, yaon dyan ha. Safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman dyan mga tugang si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Si City Councilor Riner Bursi kang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugarareya sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana, ngunyan po kitang aldaw nin Friday, Biyernes. Pet sa 23 na kita kang Pebrero taon 2024. Sundo kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa? Patabi ang pigahalata. Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta 44 minutos na lipas tabi ang alas 7. Regards po sa family ni Sis Mati kay Tia Sting sa kay Manay Gina o rayaon pa dyan. Dyan sa Balsa. Kumusta man si mate na Maria Teresa Cardosa? Ngunyan databi so activity. Yaon si nagsulbudan sa nakamuni si Sis Mati. Adi, nasa Pinas ngunyan si mate na Maria Teresa Cardosa. Si Sis Manamati Maranyo nasa New York na. Nagsulbudan ka mundowa adi. Ngunyan databi ngunyan na aga. Ano di? Actually tabi sa aga ang party. Ipasundo taka kang helicopter. Mayamano na si classmate. Pasunda ko kang helicopter. Kaso helicopter iyan na pigsasabing, ano ni? Matamay duli-duli digdi. Ipasundo da ako kang helicopter. Ba kaso malahid kita ka ang kay ponta maglahid kila na kaya. So, ano baga? So, pinalana sa nyog. Minahaplasan na baga kayo tapos minapalak-palak. Iyon na. Rimati na. Iyo, sayang. At yung nga ni tabi si Smati, day ka mo nagilinga. Mali yung wrong timing. Ay, sayang nga di. Baka dahil man pati makapabikol na ini si classmate ade. Kung makapabikol ko ta ini, grabe, nagpapara Coach Monel. Uning classmate ko kang high school. Magayon na. Dakulon kayo na nagkakrush kang inot kay Maria Teresa Cardosa. Dakulon kayo na nagkakrush kang inot kang high school kami. Ngunyan ko ta kung makapasiring inidigdi sa Bicol, may plano ko ta ko tabi GR. Ton Dosena, good morning. May plano ko ta ako na ipamidbid ko ini. May papamidbid ako digdi. Duman sa ama kang aki ko, ipamidbid ko tayo ni. Naghanap ito kay Agumon. So ama kang aki ko. Pamidbid ko ka. Mga gibo mo meet ka nga high school kita, helicopter na papel. Digdi ako nadali kang teacher ta ka to. Ay, may istorya baga kayo ni. Ano ito? Si ito so, nalandingan kang may binarabad akong so, aeroplano baga ko sumunil. So, papel bagang titiplok. May kuro-crush man ako kay itong kaklase mo. Pilyo na okay ito. Ang grade ko nga ni 75, 76 na, okay na. Yeah. Pinalayogan ko kan sa aeroplano. Ano, katalumini ko si aeroplano. Luminanding duman sa maestrame. Mata may nakasurat ito duma. May surat baga, ano baga kang inot. Taday pa man kito kay mga cellphone. Mga 87, 86 garit, 87, 89. Mga arog ka. Basta nag-graduate kami, 91.
Pinalayo ko sa eroplano, nabingbing lamang ako ang teacher ko. Ika nga ya Emmanuel, pilyo ka nga ya, kinukusing baga ko kay to classmate. Ara mo kung sisay kay to supi padarahan ko tagang eroplano. Ay, ina pa ina. Baka mamalisyan kita ni Sis Mati. Ikapalan nga bagan magkataning kitan doa. Magkataning kami kay ni Sis Mati kang nagkaklase kami sa high school. Pag iga po ako kang iris di blackboard, si Mati ang itamaan, taminali kaya ko. Uso pa baga ka ito? Uso pa ka ito? Naglalayog ang iris the blackboard. Ngunyan palayog at tabaga day ka maradyo nilbutan. Bako, kang high school kami, naglalayog ang iris the blackboard ka ito. Kung bako chok, naglalayog ka ito. Ngunyan, balua daw nindo palayog yan mga teacher. Ay, day, mga apel ko pala ng mga teacher. Ngunyan, day na pwede. Sigurado, kung bako ma-radyo ka ni Mr. Hulbutana, duman ka kitulpo. Nakurusing baga ako tabi may luminiko so eroplanong ginibok ko na bata may I love you. Ang aram ko man sa nakita, I love you. Pagbasa na, basa kang teacher. Kinurusing baga ako sa tali. Sabi ni, may stick pa nga ni kitong pampadol. Narumduman ko kay so nagpapaproject sa muya ito ki meter stick. Sige, project ki meter stick. Pambadol man sa napala nito. Pag pinadol mo sa meter stick, putol man tulos. Ano man nga kanta dakulon dyan na project na meter stick. Pambadol pa kito ngunyan. Ngunyan, dahil na pwede. Dahil na pwede ngunyan ang mga badol-badol na, madidali ka. Ulo ko na ko sa imo, sir. Kang istorya mo, bata, sulo ako digdi sa store. Grabe sulo ko. Dahil katabi mag-ulok na sulo. Delikado. Ay, delikado. Delikado. Makatangkas stress ang programa mo. Yung tabi, yan ang pinaka-objeto kang programa tangini. Kaya nga ni sabi ko pag Biyernes, medyo magure-restoryahan sa nakita. Stress na nga ni kita sa buhay stress na kita sa mga barakalo, haralang kawo ng presyo, dahil aram kung saan kita makuha ang pirak, imo, sintabo. Ay, importante mag-ururugma na sa nakita. Yun ang tabang buhay pa kita. Ang sabi mga tugang, pag naka-50 ka na, may nadangog ako. Ngayon, pag nagedad ka na ngayon, 50 pataas. Ang atupagon mo naman, atupagon mo na ngaya, ang sadiri mo naman. Kumbaga, tapos ka na ngayon sa mga aki mo, sa obligasyon kang mga aki mo. Panahon naman ngayon yan para sa imo. Date na sa ng panahon ang natitira sa buhay mo. Pag ikadatabi nag-edad na ki-50 pataas. O kaya, pag nag-edad na tabi ako sa Marso na 50, mas 50 na ako sa Marso. Sige. Pag nag-50 na ako, asikasuhin ko naman sa diri ko. Dapat palan alagaan tanaan sa tuyang sa diri ma. Dahil pagpabayaan ang sa tuyang sa diri. Dahil na, dapat palan pag nag-50, pag 50 above ka na pala, dahil ka na magpara, ngaya sumagpara payaman pa kung ano-ano. Ang ibabaga sa tuya, arog ka na tig-iisip.
Kung ano-anong ilaugan, mapayaman nga niya ako, taarog kay ni, arog kaya, narog ka. May nadangog ako na, pag nag-50 anyos pataas ka na, tawan mo na attention an sa diri mo. Ayo? Mag-travel ka na, sabi ni Sis Mati. Baka makuha ni traveling sa basketball. Oy, happy birthday tabi, Ma'am Yoli. Birthday ganyan ni Ma'am Yoli. Ako sa December pa 50 years old, sabi ni classmate. Sa Marso tabi ako, imbitado ang gabos. Imbitado ang gabos. Advance happy birthday tabi. Sige, basta pag nag-50 na kaipuhan ta ng subuhay ta naman ang asikasuhon ta. So iba kaya baga dyan, iba man, habang naghahaloy, sige ang payaman, sige ang payaman. Ngaya pag natigba ka, madaramon pirak mo. Nag-iri, wala mang sumanga nagkawaralat mo. Nag-iriwal, sunawalat mo, gusto sa saro, kwaon gabos. Bako nag-iriwal ugot. Kaya, dapat arog na kaya, balon ta daw yan, pag nag-50 na kita, kasi, ang nakalag naman, 50 above. 50 above tabi. Ang apod kay ni, itong pigsasabi na, life is short. Madali yun sana. May nahilingan ako sa social media, makusugon siya tabi si Smati, nagtatalumpati, bigla na sanang tuminumba. Ma'am Jo, Manilag Cardano, good morning tabi, Ma'am Jo. Bigla na sanang natumba. Sabi ko, ang buhay pa lang kang tao, harog kayo ni, halimbawa ako, sige ako digding tabil, baka pag kinuha ko kan sa tuyan kagurang nan, matumba na sana ako digdi, tapos na kita. The end na. Harog po kaya, harapin na subli man sana sa tuyang buhay ta. Baka, pasiring ka digdi sa New York ta, ilibot ta ka. Malipoton dyan sis, pero gusto ko sa malipot managad. Bako sis gutom, so natumba, bako, diretso nagadam. Bako sa gutom, bako suarog kayo tabi sis na, kita baga pobrehon, hanggang ngunyang pobrehon kita. Kita kayo ito, pag nag-eskwela, pero may nadidismayo. Dismayo sana ito, pero itong tigi-istorya ko, kinuanan ni Lord sa buhay niya. Huminungko sana duman sa podyum, pagungko, pigdara sa ospital, dead on arrival. Di ba? Madali on sa ang buhay. Kita kayo ito, kang nagrelasi kita, kita ba, mga pobrehon kayo ito. Minatumba na sana. Nata nga ito natumba, so estudyante mo, pag-plug ceremony. Minatumba na sana, mainit baga kayo itong plug ceremony, mga alas 7. O bago mag alas 7, mainit na yan. O dyan sa Ubal Kang Tabaco National High School, may minatumba na sana ng estudyante. Na ano nga ito? Nadismayo nga yan. Natata na dismayo. Ito, dahi na mahaw. Dahi pangani na manggi. Kadahi mangki kakano. Grabe ang pagtiyos. Masurte na ngunyan sa mga aki. Kaysa kami kang inot. Kami kang inot, nagpapaalila, naglalawag kikuro katabang, tanganing may pampapasa na. Ngunyan dahi na. Ang mga aki ngunyan, susko, di kontodo di cellphone. Dahil na mabubuhay pag download ang cellphone. Kami kayo ito importante yun, papa. Dapat makapapa ka ta. Madidismayo ka. Ako nga ni kayo ito si Smati, nagpapadyak ako kayo ito. Kang inot, nagpapadyak ako, dahil ko paabot ang tukawan kang padyak. Yan na padyak baga. Dahil ko paabot ang supidalan baga kayan, taalang ka bagang tukawan kaya. Nagtutukaw ako duman sa barakang padyak.
Nagpapadyak ako kay to. Una nindo. Kaya mati ko aram ko po ang sakripisyo kang para padyak. Nagurbag man agad ang lubot. Pati bagaso sa kuyang isus ko rugado. Yung mo magtama-tama dyan sa barakang padya. Tubo baga yan. Sabi, maray nga ning ito, din napasa. Ay, inda ka. Baka, iba tabi si nadismayo sa nasa gutom. Isutig sabi ko, bako lang dismayo talaga. Talagang kinuanan ni Lord sa buhay niya. Kung baga, hanggang dyan na sa nasubuhay mo, the end na ang sa imong kontrata. End of kontraka na. Finish kontraka na kay Lord. Ay na. Kami nung ba na sana. Ang sabi tabaga nga ni na hanggang dyan na sa ngay ang buhay ka. Di ba? Bagong ngayon tabi tita verses. Good morning po dyan sa Kopi Hospital. Ang buhay ta, habang kita databi tita versus buhay pangunyan, may pagkakataon pa kita na gumibo kita kitama. Bako sana sa sadiring mga tao ta kundi sa kapwata. Yun na sana iya. Pag nag-edad ka na ngayang 50 above, ang asikasuhon mo ngaya ang buhay mo naman. Dahil mo na pagpabayaan ang buhay mo. Tayan, madali ka na. Kumbaga sa biyahe, pabalik ka na. Maray sa mga kita pa siring pa sa nadama. Kata ngayon, papunta ka pa lang, pabalik na kami. Sabi kang mga aki, ngata taday kita nagsarabatan. Paano ngayon nag-diversion sa iba? So iba ngayon nagsabluyong. Kaya iyan po ang importantihon. Nadangog ko lang iya. Kaya pig-share ko tabi. So ang importante yun sa buhay tangon yan, magpakaugma kita. So, magwala-wala ka dyan. I-relax ta sa nasa dirita. Ipangadji ta sa kagurang na naan sa tuyang mga kapamilya, mga mahal sa buhay, day maghirilang, day may mamati. Kapag may namamatian sa membro kang pamilya ta, apektado po gabos. Stress po ang gabos. Kaya masurti unday bali po kita nagtitirios-tios tabi tita. Kita baga sanay kita sa pagtios. Day bali ngayon kita nagtitirios-tios. O kaya sarong beses na magkakansa sarong aldaw. Ang importante day may maghilang sa satuyang pamilya. Day may maghilang sa mga mahal ta sa buhay. Yan ang pinakamagayunon. Maski po kita nagtitios. Sarong beses na magkaon, okay na po kita kaya. Ang importante, day po kinaghihilang sa kapamilyata. Yan ang dapat ipagpasalamat ta sa mahal na Diyos. Tama. Baga madali na bagang Holy Week tabi, busmat. Bako? So, day ka ngayon magpara isip na magyaman ka pa. Bako ngayon tabi kutsmunit, si kutsmunit ano pa man. Si kutsmunit. Ali sa pagtio sila nga. Gusto niya man i-share ang sayang i-share niya ang sayang natatadang buhay para magserbisyo sa publiko. Yan ang nagayon. Magtabang ka sa kapwa mo. Bako magpayaman. Bako? Yan ang importante yun sa buhay. Arog kay Busmar na burser. Ano kaya sa kuya? si Busmar tabi ko sumunel kalyos. Yan ang presidente kang Batch 85 kang Tabaco National High School. Magkaklase yan kasi BM Ray. Iyan ang dakulaon na leader.
Undoy na gaya ka dyan. Si Busmar. Simple uno sana si Busmar. O dyan sa Kibusmar, may mulino andyan si Busmar sa Bungabong. Pag may day dyan kipansubong, minadyan Kibusmar, pipa subli. Ano nga yung subli? One, tita wana sana ni Busmar. May mulino man niya kami digdi. Ang problema ba ko niya, masutik mo mulino. Pumundo ka ngayon dyan, tabaka may magdigdigay maghagad kay bagas. Di ako kita o, taday man ako kipig papamulino, may mulinuhan sana kami. Ang yaon digdi nagpapamulino, so mga nagkarane. Nailing mo na, Busmar. Mapapasubo, lugod si Busmar. Ay, Diyos ko, nasaan na kita? Ayo, so anong tabi ka ng buhay? Relax na kita. Ayo, apuera kan sa pag-exercise ta, guro-ersisyo da tabi kita, paminsan-minsan. At anti kakaon tabagang ngunyan, iba na. Puros na chemicals anti kakaon ta. O yun na nakakapiktar sa tuya. Na? May minaturubo na sa nasalaw kan tulagtan na dahi taman tigtatanom. dahi taman tigtatanom. Nagtutubo. Tabako, South sana. Ako. Dahil ako nag-high school. Iyo. Dahil ka nag-high school tabi, Coach Monel. BM Ray, iyo man ang mayor ko, tabi. Iyo. Busmar, rimati na naman kayo ni Subat City 5. All support, mga tugang ang Bat City 5 kan Tabako National High School. Sabi ni Coach Monel, ang mayor ko sa Tabako, si BM Ray. Iugon mo ya. Baka surtihon nga ni tabi Coach Monel Calyos, si BM Ray, baka maging vice governor. Baka maging vice governor rin eh. Kung halimbawa, talaban kang kaso, duman sa ombudsman, si Governor Grex Lagma. Di pag na suspindi si Gov Grex, matokaw na gobernador si Ate Glinda, masakat naman sa senior board member. Taan senior board member ngunyan si BM Ray. Magiging vice mayor man si BM Ray. Yeah. Dahil na mo na ngayon mag-istorya kan manungod sa politika, tapiernis ko niya. Sa mga masunod na, yala sa tuna pala. Tataon, pag-irestoryahan tayo ni Tabi mga tugang na ang provincial government kang Albay, ma-host po ini kang League of Vice Governor of the Philippines. Magkakaigwa ki National Assembly sa next week, February 28, Miyerkules. Next week na yun, digdi po sa probinsya kang Albay. Sa pagbabalik, tapos paano sa nakita, palay-luway sa nakita ko niya na Biyernes. Ang importante, medyo relax na tabi kita, Coach Monel. Grabe ang politika. Grabe ang politika nga ni na dyan sa Albay. Dahil bale, basta sa Tabako, tabi Coach Monel, dahil kasabay. Bala sin na magbaral-balan dyan sa probinsya kang Albay, basta kita sa Tabako, okay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:07 na po sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa. Sarabay po muna kita sa oras. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by
the city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Sige mga tugang. Balik na po kita sa programa alas 8:14 na. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan na sinang programa nginidara po sa tuyak ang MBY Dormitory. Na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinna. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, yaon po dyan, MBY Dormitory. Kay Maday Maylin. Okay, ingat po Permi. Thank you. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan, si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kang probinsya ni Nalbay. Si City Councilor Riner Mursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shikang Malinaw Albay. Balik na po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarian sa indong servidora Sintagari Paro. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunya pong Biyernes, Friday. Pet sa 23 na kita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2024. Sondo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pang pigpahalata? Fight na kita. Sinripar, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang, 15 minutos na. Lipas na po ang alas 8. Yeah? Digdi kita sa gigibuhon pong preparasyon. Nagpipreparar na po ngunyan ang provincial government kang Albay. Partikularmente mga tugang si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Tamag kakaigwa po ni National Assembly. League of Vice Governor of the Philippines. So mga vice gobernador sa buong Pilipinas, magkakaigwa po ki ika 96 National Assembly nagigibuhon po sa probinsya kang Albay. Sa next week, puon po Pebrero 28. 28 po kang Pebrero, sundo po Marso 2. As in, papartisiperan po databi ini kang gabos na mga vice-gobernador, vice-gobernadora sa bilog na nasyon. Kung saan kaibahan po ang mga piglalauman na tututukan sa pagtiripon, iyo po ang pigmamalaki ng probinsya ng Albay. Ito pong best practices kang probinsya kang Albay, so pigapod tang zero casualty kada may mga kalamidad. So yan po ang ibibida kang probinsya kang Albay sa pagtiripon. Sa maabot pong Pebrero 28, sundo Marso 2. Hanggang Sabado pala nini. Next week na ini So sabi mga tugang kan sa tuyang vice-gobernadora na si Ate Glenda, ining pagtiripon na ini dakulang bagay sa mga Albayano para maibida ang mga magagayon na mga pasyaran
mga masisiram na mga pagkaon na makakatabang databi sa pagpakusog sa mga sektor kang turismo digdi po sa probinsya kang Albay. Dakulaon na oportunidad ini na mamidbidan, lalong mamidbidan ang probinsya kang Albay, partikularmente po itong sa tourism. Sa tabako, sigurado ang ibibida kang tabako sa pag-ibo kang tabak. Sigurado yan. Kada munisipyo, igwa yung kipigbibida. Sa tiwi, ano ang pigbibida sa tiwi? So mga kuron. So partiyan kang lalong mamidbidan ang turismo sa kada munisipyo digdi po sa probinsya kang Albay. Pag-abot sa mga pagkaon, ano ngayon mga masiram na mga pagkaon sa probinsya kang Albay? Yaon dyan siyempre sa Pinangat. Yaon dyan sa Pinangat. Ano pa? Yaon dyan sa Pili. Kung ano-ano pa na makukuha mo sa napo digdi sa probinsya kang Albay. So dakulaon na oportunidad ini mga tugang sa satuya mga Albayano. Mga lugar na pigdudumanan. Arog ngayak dyan sa Kagsawa. Gari ongoing pangunyan sa Kagsawa Festival Ay ko dyan ki mga ATV. So mga pasyaran sa Karigusan. So mga magagayon pong lugar na pwedeng pasyaran kan sa tuyang mga bisita. Tanganing pag-uli ninda duman sa indang probinsya, may istorya ninda na ang magayunon palang duman sa probinsya kang Albay. May mga masisiram duman na pagkaon. Yan ang magayon pag-arog kayo ni. And buhay na buhay po ang turismo. Lalong-lalo na mabibinipisyaran kayo ni ang syudad kan Legazpi. Siyempre, dyan yan marlaog sa hotel. Mga hotel kan syudad kan Legazpi. Ang pagluwa sa hotel, malibot-libot sa Legazpi, mamamakal po kay mga souvenir items dyan. Di ba? So magayon ini, next week. Petsa 28 kang Pebrero, may maarabot po sa probinsya kang Albay, ito pong sa mga busy gobernador. Kang bilog na Pilipinas. Bakusan na yan sa runtawuan dyan kayan. Alangan man vice governor, solo sana siyang maabot. O solo sana siya. Siyempre may mga kaibahan niya. Alangan man na mapartisipar ka ngayon sa araw kaning pagtiripon, solo ka sana. So iba nga ni dyan, nahiling ko pati sa mga agum kasarabay. Igwa nga yaki, ano ito? So, apod kaya? Lakbay lakwatsa? Ano apod kito? Ano ito tabi ko tsumanin? Lakbay lakwatsa? Bata ang igpupuro sa social media, so, pasiram-siram. Uy, kamu daw tabi ha? Pasensya tabi kamu ha? Dahil ka mo madagit sa kuya. Ini obserbasyon ko sana. Paano sukabit? Sabi ni Batching nanuli kang ba? Kasabay, siyempre, ano ka naman? Kasabay permi. Nehaday po ka mo madagit naman sa ko. Yan na obserbaran ta. Halimbawa nga ka mo nag-travel, tapos ang objeto po kang pag-travel nindo, magsiseminar ka mo. Nganing pag-uli nindo duman sa lugar nindo, may naokdan lamang kamo, tanganing magamit nindo sa indong funksyon bilang halimbawa legislador kamo. Ang problema, taho niyan nangyayari tabi, Batching nuli kang ba? Ang pigpupuro sa social media, so pasiram-siram. So, ngayon nag-swimming kami nga duman sa araw dito. Magayonon nga digan dagat. Nag-anito, so naglulunad-lunad sa surusagwa na kung ano-ano ka. Ano po ka? Iyong pigpupo sa social media. Ano daw kung i-post nindo sa social media so pigli-lecture sa indo? Sabi mo ngayon, dahil ka yan ang problema ta pag-arog kayo. Dahil kita nakakapugol pag-arog ka na naobserbaran ta. Dahil po ka mo managit ha. Yung ko ta, tiglilimit ta nindo yan. Dahil ko ta ka mo nagpaparapos kay mga arog kaya. Makasupog. Nata.
Masupog ka mo, taang pigagastos po nindo dyan, pirak ni Juan de la Cruz. Ha? Sabi mo nga, di ka manibok. Kaya di. Yan dyan kita nadidismayo pag arog kaya. Magayon ko ta, kung i-post nindo, so arog kay ni, uniso na okdan mi duman. Sa lecture na dapat arog kay ng gibuhon mi, pag uli mi duman sa samuyang lugar. O ano ka, tantig popost nindo sa mga nakaburo bikini ka mo, sa mga nakapang-swimming ka mo. Jesus ko. Garin nindo pigpapainggit sa mga kababayan nindo na, uni kami digdi pasiram-siram, pero ang pigagastos min pirak, pirak ang taong bayan. Ata pumundo ka na ngaya. May madadagit na naman kay ni Sako. Iyo baga. Ano daw kung ipusa na nindo? So tuyo nindo. Iyan, isaharay na sana nindo. Dahil na nindo pag, ayo pang nainot na ipos nindo sa social media. So pasiram-siram nindo. Bako? Kung ako maging official, di ako mapos ka. Dili nga ako pag nagpo-post ako sa social media. Ang pigpo-post ko sa tigkakaon ko. So, toyo. So, ordinaryong buhay sa nakitawo. Bakun so pagarbo sa buhay kang tawo. May iba dyan din, nagpo-post nga ni kang nagkakaon kitoyo. Nasusupog. Magpikatotoo kita. Ako nga na pigpo-post ko dyan, maski gulay. Iyan, tigkaon ko. So, iba mo mag-post ka, makasupog ngaya, dapat i-post na ngayon dyan sa mga masiram. Pasalin nindo sa buhay nindo. Pero ngayon tabi, Coach Monel, mauug matabi ang taong bayan, ang sa indong mga nagburuto sa indo, kung ang pigpo-post dyan indo, so pigli-lecture dyan sa indo, so pigtuturo dyan sa indo. Bago kan mga pasalin nindo, mga pasiram-siram nindo, tapos ang pigagastos nindo dyan, bako man nindo pirat. Name. Kay riba pa nindo suba. Nga kay riba pa. Hinay ko po. Babayaan ta na kung may kay riba, kung halimbawa tig shoulder man nindo, so gastos nindo duman sa kay riba nindo. Di pag may kay riba kamo, makakonsentrate daw kamo tabi sa gigibuhon nindo mga suro seminar na yan. Sige daw. Gari, masa na nga kami nag-harani mo. Hey, bako ini sa, matar naman ka mo, nauri ka ngaya. Di umayot ka man ngaya. Yun mga pahit nindo. Nagun mo mga rason nindo yan. Di, kung nauri ka, umayot ka man. Ay, excuse tabi, excuse. Pasensya tabi, pasensya. Yun, nagtatabi nindo. Uri, kasi na ngayon mayot kama. Nailig na nindo yan. Pag abot duman mga tugang sa saindang lugar, nga. Daiman po kinaokdan. Tadaiman nga ni naglalaog duman sa dapat laugan ninda na yung pinaka mayor na obheto kan saindang pagrapas. Bako nga. Pag abot sa duman sa lugar ninda, iyo man lalay. Daiman kinaokdan. Nata, dahil man niya nakatinder, tahuto buyong, puyat. Tahuto nag-overnight, nagkararigos, nagrarabas. Nahiling mo na iya. Sabi ni Coach Munil, ano nga yung maurihan? Mas masiram ang buhay na simple sana. May peace of mind. Name. Ara mo tabi Coach Monil, iyan ang rason kay ning mga legislador ta so mga politiko na arog kaya. Although prerogative po yan nindo. Ha? Pero sana tabi mga tugang kung kamo may mga konsensya. Ha? Dahil na po kamo mag-post kay mga arog daw kayan.
Tagaribaga pigpapaurilugon nindo sa mga kababayan nindo na pasiram-siram ka mo dyan sa ibang lugar, paswimming-swimming ka mo, parilipot-lipot ka mo, nahuna nindo, ang tigagastos nindo, pirak nindo. Ikuyugon man kuts mo nil, igwa kaki, apera kang sugagastusun mo dyan, pamasahe, pasiring duman, tapos accommodation mo sa hotel, mga pandiurag na hotel ang lalaugon nindo. Kisay gastos yan. Gastos yan ni Juan de la Cruz. Plus may allowance pa kamo. Iugon mo ya. May pambayad na kamo sa hotel, may sa accommodation na, may pangkakan pa. Igwa pa kamong allowance. Teka mo ka nagkasurupong. At nasabi mo ngayon, Biyernes, pasensya na kamuhata na paduman sa nakaya kita. Pero yan tabi ang totoo. Babanatan ka kaya, kaman nga umayot. Klaseng mga tao ini. Sana tabi sa mga masunod. Pakiuron ta. Dahil na po nindo magparapos ki mga araw kaya. Yugo-yugon mo na ang nainot pang pigpost nindo, so pagrarabas nindo, kaysa duman sa mayor na obheto kan sa indong pagsiseminar. Maugma ko sa indo kung pigpost nindo, so nag-aratinder ka mo pag-seminar, huni so mga topic na ginibo me, huni so mga pigturo duman, na pwede ming i-adapta ron pag abot mi duman sa samuya. Mala. Ano pinaling nindo? So karakan, so pagkakan, so pag-swimming, kung ano-ano pa. Yang pigpailing nindo sa social media. Hurugmaon pa ka mo. Buisit na ini. Al kaya ni Coach Monel. Marikay, magkarantana sa kita. Sabi ni Coach Monel, nga kami mauuri. Mas masiram ang buhay na simple sana. May peace of mind. Tama. Natatama uri man kami sa Indo. Kamo taday kamong mga konsensya, day kamong mga kalag. Mag-enjoy kamo. Tapos lulukuho na naman nindo sa mga kababayan nindo, tama eleksyon na. Lulukuho na naman nindo, panibago na naman niya kitang tuga. May eleksyon na baga 2025, panibago na naman kitang strategy. Nganing maalukutan na naman sa mga kababayan ta, tuga-tugaan ta sa nangaya. Naiko po. Tandaan po nindo na igwa po ki nagbabantay sa Indo. Dahil man po kamo namamalisyan kang iba, yaon po ang satuyang mal na Diyos, tigbabantayan po kamo. And pag abot po ki panahon, tandaan po nindo, sisingilon po kamo kan satuyang kagurangnan kan mga gibo nindong iya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Amen. Baka, hindi maga. Ika ni magkurkarantana siya na kita. Sabi ko na. Pag pinunantan mga araw kayo, ito diretso yun eh. Yan naman, ipakulam naman nindo ako. Ay! Ipakulam naman nindo ako. Buisit na yun iyo. Yuraga na naman nga siya, no? Ay, nako. Pisil na. Dahil balita may pangontra naman ako. Kung si Governor Grex Lagman, igwa kipangontra sa Dracula, sabi ba ni Governor Grex Lagman, may pangontra ngaya ako sa Dracula, dakol ngaya ako digding mga bawang. Ay, mamlis man lapas ka po sa balon. Nga ta, pangontra ang bawang sa Dracula? Sabi ni Sir Bobby Padua, garay blood ka na naman ako. Baka man tabi sa'yo. Ang dugo ko nga ni sana, sarong kutsarita na sana. May blood ka pa daw ka, sarong kutsarita na sana ang dugo ko. Tubod ka muna ang bawang pangontra. Dahil lang ngayon ako dyan.
Nako, yan, observasyon ta sana yan. So iba tabi, dahil nagigibukaan. So iba sa nagarin na lion. Inda sana kung first time man na makaduman sa lugar na ito, tig-propose niya so araw kayo, nag-swimming sinda, nag-arouting sinda. Pero ang ubito ninda duman, mag-seminar. Inda sana nga. Maray pa magsapa ka ki ano ni? Beans. Nganing mahali ang high blood mo. Si Ma'am Jodeline Calio. Good morning tabi sa imo, chairman. Ano si chairman? Pero may maniniyaon dyan sa gilid kang daga. Chairman. Ay, chairman. Gari baga chairman ang mga pamusing mo naman, gari perte. Gari bako ka ngaya so. Ano nga ni pigpapait mo, gin bilog? Okay, ya. Oy, mga tugang, may nabasa ako dyan, dyan sa Labnig. Igwapalan ka mo dyan kipaliga. Mapista na sa Labnig. Hanam ko ang pista dyan, Mayo. Igwa kipaliga si chairman. Dyan sa Labnig, igwa kipa basketball. Ano ito? Basta ang basketball din nawara. Igwang volleyball. Ano pa itong mga pakawat mo dyan? Tama, intra lamang ako. Gin suwa sana. Bakun gin tanlad. Gin tanlad, gin suwa. May 14 and 15 ng piyesta. So, igwa na si chairman, kipaliga dyan sa Labnig. Gayon dyan, igwa na palan ka mong covered court dyan, adi. Kaya lang, ang pasaway dyan sa Indo. So, para kwari. So, para kwari. Nakaabot na ho duman sa kumon. Pasiring duman sa taas. Reklamo na. No, hanggang ngunya ang problema. So, para kwari. Antanlad na ang kikuya art na, kay art na kasin. Magayon sumay tanlad. Nakapagayon pakibusis. May paliga dyan na di. Magayon yan na mga paliga. So, pigbabalik. Nailing ko may sipak takraw duman. Dati akong player kayang kaito kang high school ako. Matibay ako kito magsipa. Maski ngon yan. Para balag-balag kasi ako. Sipaon tang. Magayon yan na di. At least sa mga kabataan ngon yan. Aktibo sa sports. Bako sana siguro sa sports. May mga pre-basketball clinic ako. O niya, dagog tabi ni Ma'am, Chairman Jodeline Calio, ta si Coach Munil Calio, saro ini sa mga pandiurag na coach. Kang Bicol. Dagog ka ini ha. May pre-basketball clinic ako sa mga kaakian kang tabako. Malilipot. Tabako. Malibot po ako. Malibot po ang pakliniko sa Gabuspong Barangay. Mapuon sa Mayo. Mapuon sa Mayo. Tabako sa natabi Coach Munel. Pwede kang halimbawa, pwede ka man tabi Coach Munel na imbitaran ngayon ni Chairman Jodeline Calio kang Labnig Malinaw Albay na magpaklinika man duman sa pabasketball para sa mga kabataan. Coach Munel. Maray yan. Tanganing sumanga aki, bukusan na puros email. LB Bualoy, Choter Solyander, good morning tabi sa Indo. Tang mga aki ngunyan, susko, puros na sana email ang kapot, puros na sana cellphone. Magpapawis naman kayo, o pwede. Ma'am Jodeline, taraman mo sana ako kung gusto mo magpa-basketball clinic. I-repair ta ka kay Coach Munil Calios. Yogon mo yan. Bako sa ng ordinaryong maklinik dyan sa Barangay Labnig. So pandiurag na Coach kang Bicol Uragon. Yogon mo yan. Chairman. Fight na chairman. Tapos si Sir Mox Dapo ang may sponsor mapais na. Ay, din problema.
Na yung problema, akong bala dyan. Ha? Ako na bala kay Coach Monel. Idakop sa nanindo kami dyan kay dalupingan ito. Dalupingan ang apod ka. O dyan sa salog, kanlabnig. Okay na kami kaya, tapos may gulay kami lubi-lubi. Isus ko. Perteho na kami kaya. Yeah? O, schedule databi. O sige, schedule mo ta. Nganing may schedule ni Coach Monel. May imbitaran ta. Yo. Bako sa na ini ordinaryong ma-clinic sa basketball. Pandiurag ini. siguro first time in history diyan sa Labnig and diyan sa Malinaw na nag-clinic sa basketball. So pandiurag na coach kang Bicol Oragon. Yo. Oh. Susko. Yan na. Oh. Chairman Jodelin. Ano mo sa nako, tatabangan tayo. Ano kaya? Tarabang-tabang sa yan, magayon. Yan ang magayon sa nagtatarabang-tabang. Pasensya na tabi ka mo kung medyo na lalanitan ka mo sa kuya ta. Paano taya? Sabi nga ni tabi Ma'am Jodelin, ang aki da pag nababadulan, ibig sabihin, padaba ka kang magurang mo. Tanababadulan ka. Katabi Ma'am Jodelin, permi ka nababadulan. Permi ka nababadulan, ta pasaway ka. Yo. Harap po kaya, permi ka nababadulan, ta pasaway ka, pero ang gustong sabihin tabi kan chairman, ang gustong sabihin tabi kan chairman, padabaon ka kan sa imong magurang, kung nata ka pigbabadulan. Yo. Dahil ka mo magkulog kibuot, na kamo ngayon nababadulan, dahil po, padaba po kamukan sa indong mga magura. Takon day kamo padaba kang magurang nindo, day po kamo kayang pagbabadula. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. sabi ni Chairman, ibadulan pa sa nangay ako kasubanggi. Bambay ng babakit. Tinda ka daw naman, Chairman. Ayo sa Chairman ha. Sabi ni Kagawadis na kanon si, day ko ngaya uyon. Day ko ngaya uyon. Bibadulan pa sa nangaya ko kasubanggi. Ay pangyayari. Sige ha, good luck tabi dyan sa Barangay Labnig. Sa indo pong paliga. Ngunya na taon 2024. Taang chairman dyan si Ma'am Jodelin Calio. Apat nag-ABC president ka rin. Nag-ano ka, SK Federated President. May gusto man ini. Sige. Alat ka, igwa pa kitang commercial na naipit. Igwa pa. Sige, 41 minutos tabi, lipas na ang alas 8 ng pagkaga. Mabalik pa po kita. Madali yun sa nene. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara,
Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutanan sa Bicol Net TV. Oy, mga tugang 15 minutos na sa natabi, malas 9 na. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Yeah? Dyan lang yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano? Dyan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory, safe po kamo dyan, ano? Oy, happy birthday po sa aki ko na si Mark Padua. Birthday mo niyan kang aki ni Sir Bobby Padua, si Mark Padua. Happy birthday tabi sa imo. Mga tugang ang oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Sikang Malinawal ba? Sige, balik na po kita mga tugang. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Ganyan pong Friday. Biyernes. 23 kang Pebrero taon 2024. Magedit na sa ng oras? Servisyo Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutanan sa Bicol Net TV. Oy, ingat tabi kita ha. Sabi po mga tugang kang pag-asa, mamamati tanadig di sa Pilipinas kung mahal, ini pong sobrang tag-init. Dara po yan kang El Nino phenomenon. Kaya tabi mga tugang, pipagpairingat kita. Oy katabi GR, dahil ka magpararabas. Dahil ka magpararabas. Pag mainit ng panahon, duman katabi magpaipli o kaya maglimok-limok, magtago-tago sa irarom kang puon kang natong. Puon kang pili.
Tasabi mga tugang kang Pag-asa, posibleng umabot da hanggang 36.5 degrees Celsius ang temperatura dyan sa Metro Manila, habang digdi po sa may parting Luzon, posibleng umabot sa 40 degrees Celsius. Aralang kawo na ang heat index mo niya na rin. Herpadua. Aralang kawo na. So, minalangkaw databi ining mga heat index sa ibang lugar, particularmente po digdi sa may parting Bicol area. Sabi digdi mga tugang, uminom da sa natabi, ang payo kan mga doktor na mag-inom kidakulo na tubig, subiyo ka mo magkarulunod sa tubig, pero tubig sa natabi ang pag-inom mga aruba, tubig sana, dahil mo pagsabayan ki alak. Mag-inom kidakul na tubig, magbalon databi ki dakul na tubig kung masain man kamo, and magdarampayong. And day tabi kamo magbabad sa sikat ng araw para maiwasan tabi yung pigapuntang heat stroke and dehydration. Lalo na ngunya na mapalarong Bicol, rin sa palarong Bicol. Bicol Meet tabi mga tugang sa Abril 27, next week man, hanggang Marso 4. Halos surunudan, dakulo na activity palan sa siyudad kan Legazpi next week. Kasabay dyan ika 96 National Assembly for League of Vice Governor sa bilog na Pilipinas. February 28 to March 2 man ini. So kadakol pong tawong nyan. Next week, tabi Sir Bobby Padua. Dyan po sa siyudad kan Legazpi. So ingat-ingat na sa natabi kita, pero sabi ko na nga maswerte kita digdi na yung onligi sa may parting Albay. May mga pag-uran-uran kita. Basi baga sa forecast kasubago kang Pag-asa na ngunya na Sabado sa aga and Domingo may mga pag-uran-uran kita digdi sa may parting Legazpi City. So magayon yan. Magayon yan. Kasi sa iba databing lugar, grabe na po ang epekto po kang El Nino. Nagbabaratak na databi sa mga kabasan, and talagang apektado na sa mga parauma. So kita, iringat na sa natabi kita. Kung baga nakasurvive niya kita duman sa apod kini COVID-19, baka madali kita heat stroke. Marila mga yatabi ko sumunil kalyos kung madiretsuan kita. Kung di kita madiretsuan, malumpo kita, magulay kita, o problema pa yan kang kapamilya mo. Ikan magpapakaon sa imo, magbubuhat sa imo. Marilama kung diretsyo, sararuan sana. Grabe ka man ngaya. Sige. Good luck palang tabi sa mga teacher. Igo palang kibakasyon sa mga teacher. Bilog na bulan kang Hunyo. June 1 to 30, teacher vacation. Sabi naman sa DepEd Order number 03, series of 2024 mga tugang, na no voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Dahil po pag surugoon, dahil po pag irestorbohon, dahil po nindo pag istorbohon sa mga teacher poon June 1 sundo June 30. Tamabarakasyon man po sa mga teacher. Ilingon takong matod ini, sabi diyan sa 3rd District, kung totoo ini. Napigsasabi kang DepEd na dahil po pag istorbohon sa bakasyon kan mga teacher. Ngunya na taon 2024. Sa rumbulan. Hunyo 1 sundo June 30. Piyesta kayo ni sa tabako. Buelo. Pwedeng apod kayo ni magburbakasyon sa mga teacher. Pasiring nga kita naman sa tamainit na, o pasiring kita sa Bagyo.
palipot-lipot nga kita duman sa Tagaytay. O kung saan pa man. O ta bakasyon. O din nindo pag-irestorbon sa mga teacher. Ta teacher vacation nga yan. Sigun daman sa DepEd Order number 03. Ilingon tangaya kong matod. Sabi kan mga teacher. Kasi ang mga teacher dahil magiginibukong orderan sila kang principal ninda o kaya superintendent ninda na mag-report, magduman, magtrabaho dahil silang magiginibo mga tugang kundi magsunod sa saindang mga amo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Arumbang si Manny Moxea sa program Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Inulilin sa rumbang sa lupa. Serbisyo asin reparo. Ako kunti si mong iyo pala sa rumbang sa higdaan nakadango ningunin sa rumbang kam sa lupa. Hoy mga tugang, iguana lang po kita ki 5 minutos bago po mag-alas 9. Chairman, Chairman Jodeline Calyo kang labnig. Digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pong Biyernes, Friday. Pet sa 23 kita kang Pebrero taon 2024. Sa pangaran po yan kang samuyang station manager si Maestro Nila doon. Sa pangaran man po ni Dogabos, mga parantabay niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa. Pakipalo man po kan samuyang mga Facebook account, Facebook page. Bicolnet TV, Bicolnet TV Tabako, Bicolnet TV Baghakay, and syempre sa sakuyang Facebook page o kaya Facebook account, Manny Mox Hulbutana. Magtanlad na, tatapos na ang programa. Automatic. Sa pangaran man po yan kan mga taga-suporta niya to digdi sa programa, yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Monggaw kang probinsya ni Albay na busy yun ngunyan. Sa tangaya ililibot o kaya dadarahon ang satuyang mga bisita sa next week sa gigibuhon pong National Assembly for Vice Governor of the Philippines. Siyempre, yaon man po dyan si City Councilor Riner Burse kang siyudad din Tabaco. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Sabay dyan si Mayor Shi kang Malina. Thank you. Ma'am Bers Bued Lander. Morning tabi sa imo mada. Day da pag-istorbuhon sa mga teacher. Sa June 1 hanggang June 30. Bakasyon yan kan mga teacher. Lingon tangaya kong matod. Siyempre mga tugang, sa ngaran po ni Dogabos, sa ngaran po kan sa tuyang kagurangnan, param na po muna ang sa indong lingkod. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita magiribanan sa programa Serbisyo asin Reparo 7 to 9. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita ha, iringat po kita. Paaram na po muna. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Happy weekend po sa Gabos.
Si Manibok Sa'yo sa mga serbisyo Servisyo Asin Ripay. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World